Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen i d-yewwḍen ass-akini. Surfut-aɣ s cwiya n retard, waḥed n 20 dqayeq retard par rapport à lweqt i nwulef ɣef 9, axaṭer ḍran-aɣ-id kra iɣeblan sur le plan technique, d ayen i ɣ-yeǧǧan newweḍ-d akka en retard ɣur-wen. Ihi s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-awiɣ isallen ineggura ɣef wayen d-iteddun, i d-yettilin ladɣa leqdicat n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, i nettabaɛ principalement, surtout l'émission akini. D tagnit anda diɣen i tzemrem ad d-tessiwlem bac ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen yettrajun tarbaɛt n la JSK. Ad vérifier ṣṣut kan. Voilà, c'est bon, normalement yeffeɣ-d ṣṣut mliḥ. I akkagi, ass-agi d acu i d-yeffɣen d ajdid, d akken tettheggi terbaɛt n la JSK timlilit i d-itteddun nettat akked Biskra, d akini deg unnar umenzu n novembre, ffɣent-d ttṣawar anda i d-iban akkenni ttheggin avec sérieux, bien sûr, timlilit akini yemyuraren n la JSK. Diɣenni yeffeɣ-d agi diɣenni l'administration n la JSK i temlilit akini ara d-yilin deg unnar umenzu n novembre. Yeffeɣ-d d acu, ayen yeɛnan la billetterie. Ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ le communiqué i d-texdem terbaɛt n la JSK, d wakini i d-tettwalim akka d akini. Donc, ass n ttlata, ɣef 5 tmeddit ara d-tili temlilit deg unnar umenzu n novembre, akka d-tettwalim. Donc, mbeɛd imi d-tella la réunion technique, nnan-d belli ad d-heggin 16000 les tickets pour les gradins, akeččum s 40000 i umkan, ad ilin 600 les tickets à la tribune de siège bleu, winna 70000, takini la tribune de siège bleu, c'est une tribune couverte i d-yellan ar tama tazelmaḍt n la tribune officielle. Llant 150 les tickets la tribune à siège rouge, lmeɛna-s ikersiyen izeggaɣen, donc ikersiyen izegzawen 70000, ikersiyen izeggaɣen, widak-nni 150 les tickets s 500 les dinars. C'est pas vraiment, d acu, c'est une, la tribune couverte, wakini, tama talfust, tama tayeffust n la tribune officielle i d-izgan i tlemmast, akken teẓram. La tribune officielle, bien sûr, c'est les officiels i d-yettilin deg-s, akked diɣenni d les invités i d-yettilin dinna, le nombre de sièges, pas grand-chose, meɛna d amkan yettaččaren diɣenni. Voilà. Donc, voilà, ɛla ḥsab, donc, ma xdem leḥsabat akkagi, ma zzenzen akk les tickets akini, 16000, rnu-yas 600 akked 150 imekwan, ça donne 16750 imekwan. Donc, ara ikecmen, u mebla ccek ad nzen akk les tickets akini, bac ad i temlilit akini n la JSK. Donc, voilà. D acu kan, ad nwali d acu i d-nnan plus de précision. D akini nnan-d belli le, voilà. Surfet-iyi, ad d-qeɛdeɣ ayen akini. Voilà, bac ad t-id-twalim mliḥ. Voilà. Donc, nnan-ak aznuzu n les tickets akini ad d-ilin ɣef 9 n tṣebḥit, ara bdun aznuzu, l'opération ad tkemmel akkenni di les guichets merra. Tulya n tewwura ad d-tili ɣef saɛtin, à 14 heures, u bien sûr, mbeɛd dinna les supporters zemren ad kecmen. Timlilit ad d-tili ɣef 5 n tmeddit. Les supporters zemren ad kecmen i les portes habituelles A, B et C. Akka i t-id-wwin ihi di la page officielle n la JSK. D wakini d l'essentiel, lexbar n wass-akini. Bien sûr, ayakini akkit timlilit n la JSK d Biskra tesɛa azal meqqren, axaṭer akken teẓram, c'est un match décisif. Ur ilaq ara la JSK ad terrati timlilit-akini, ilaq ad terbeḥ, ur terbiḥ ara, vraiment, ça va être difficile mbeɛd la suite pour le maintien, xaṭer atan ttmeḥsunt akkit kra n trebbuyaɛ, le PAC, donc même Biskra s yiman-is, xas tuẓeḍ cwiya ar zdat, attan deg umkan wis 10, meɛna quand même, d ayen ara iqellqen cwiya tirebbuyaɛ n Paradou, Celɣum Lɛid dayen teɣli, donc mazal yiwet terbaɛt ad teddu d Paradou à la Ligue 2. Donc tikini akkit ad tekker gar trebbuyaɛ, akka i d-nenna, donc Paradou surtout attan di yiwet lweḍɛiya teṣɛeb s waṭas, ma d la JSK, plus ou moins tejbed iman-is, ma terbeḥ timliliyin-nnes akini tineggura à domicile, attan tezmer ad teslek. Ass-akini ffɣent-d les décisions n la commission de discipline n la Ligue 1, donc ffɣent-d akka les décisions, nwala la JSK tettwaxeṭṭa ɣef l'utilisation de fumigènes i les tribunes, la sanction, donc ad txelleṣ 6 imelyan, lexṭiya ara txelleṣ. Tiyiḍ akkit sɛant akkit, Sṭif, ula d nettat ad txelleṣ l'utilisation de fumigènes dans les tribunes, 30 n alef n dinar, lmeɛna 30 melyan, rnu diɣenni Sṭif tettwaxeṭṭa di temlilit i iɛeddan, nettat dɣa akked Paradou, anda akken teẓram Paradou terrati un penalty, donc xedment match nul 0 à 0. D acu kan, yella yiwen umyurar, qqaren-as Wassini Houssam Ddin, yettwaxeṭṭa, donc une décision sanction, un match de suspension. Imyuraren di taggara n tilɣuɣa-yakini, axir ur ttkuntestin ara aṭas. Uraret kan, tessusmem, ay xaṭer mulac d aɣbel ara d-awin i terbaɛt, ara d-awin i Bouzidi, ay xaṭer une contestation, c'est une suspension d'un match. Donc il faut faire attention. D'ailleurs, ha, Celɣum Lɛid diɣenni, ula d nutni, yella yiwen umyurar qqaren-as Cemmali Skandar, yettwaxeṭṭa s yiwet n temlilit, ur yetturar ara deg-s. Voilà, la JS Sawra, ula d nettat, yella yiwen umyurar qqaren-as Kaydi Islam Ddin, contestation de décision, yeɛni un match de suspension ferme, ad yernu ad ixelleṣ 30 melyan n lexṭiya. L'US Biskra, nettat, utilisation de fumigènes dans les tribunes, tettwaxeṭṭa diɣenni s 30 melyan. L'USM Xancla, d yiwen umyurar ixedmen urar n diri neɣ jeu brutal, yettwaxeṭṭa sin les matchs de suspension. Voilà, wakin l'USM Xancla, Ɛeddu Ayman. Lmuludya Wehran tettwaxeṭṭa pour utilisation de fumigènes dans les tribunes, 30 000 n dinar de lexṭiya. Rnu-yas contestation de décision diɣenni d Lbeyyeḍ, yiwen umyurar n Lbeyyeḍ, qqaren-as Xelfellah Hicam, yettwaxeṭṭa, donc une sanction d'un match de suspension ferme. CRB, c'est le tableau d'affichage i s-yettwaxeṭṭa, ur yelḥa ara, donc ad txelleṣ 50 000 n dinar n lexṭiya ara txelleṣ. CSC, utilisation de fumigène dans les tribunes, ad txelleṣ 6 imelyan. Rnu-yas Larebɛa, jet de projecteur, deuxième infraction. Lmeɛna-s Larebɛa azekka, ma yeḍra-d diɣenni aḍegger ar winnat, yezmer lḥal le match i d-iteddun umbeɛd gar la JSK akked Larebɛa, yezmer lḥal ad d-yili à huis clos, ay xaṭer c'est une deuxième infraction, hein. Le jet de projectile. Jet de projectile, ça veut dire tlata iberdan, donc deuxième infraction, ma terna-d azekka i temlilit-ines Larebɛa, ma terna-d azekka jet de projectile akini, ad sxedmen un match de suspension, yezmer lḥal timlilit gar Larebɛa akked la JSK, yezmer lḥal ad d-yili donc à huis clos. Yezmer lḥal, ad t-id-nini, espérons azekka ur d-yettili ara akkagi uḍegger les projectiles, leḥwayeǧ ɣer daxel n terrain, mačči la tribune. Donc, wa txelleṣ déjà la sanction akini, ad txelleṣ 20 melyun n lexṭiya. Rnu-yas diɣenni Larebɛa, tesɛa, ur d-yeḥḍir ara useɣmay-ines i la main courante, ad txelleṣ 20 melyun diɣenni n lexṭiya. Donc, tikini i les sanctions, la 26e journée, tkemmel taluft n Lkuki Nabil, asleɣmay, l'entraîneur en chef n CRB, la commission de discipline, donc, akken teẓram, yettwaxeṭṭa, donc, yeffeɣ-d ass-akini, donc, lexṭiya i s-fkan, exclu pour contestation répétée et propos grossiers, un mois de suspension ferme, lmeɛna-s, ruḥ akkagi alamma d taggara tilɣuɣa, ur d-iḥedder ara Lkuki Nabil, l'entraîneur n CRB, ur d-iḥedder ara timliliyin n terbaɛt-ines. Donc, wa yernu ad yettwaxeṭṭi s 10 imelyan, 10 imelyan n centimes, bien sûr, ɣef wayakini. Voilà d acu ara d-nini ɣef temliliyin i d-itteddun akked diɣenni d la commission de discipline, d acu i d-tewwi. Voilà, c'est l'essentiel des informations n wass-akini, i d-tewwi la LFP, surtout akked la JSK di la page officielle ines. Donc, tura asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Ttwaliɣ di le Top Chat llan wid i d-ikecmen, yenna-d Refa Sweden, est-ce que le match sera télévisé? Cakini, yeffeɣ-d lexbar belli les matchs merra, ils ne seront pas télévisés. Yeffeɣ-d lexbar akkagi. Est-ce que d ṣṣeḥ? Est-ce que d lekteb? Ur neẓri ara. Tura nerju ass n ttlata ad d-ibin, axaṭer timliliyin n wass wis 26 i iɛeddan, yiwet n temlilit ur tt-id-sɛeddan ara di tiliẓri. Donc, yezmer lḥal, lexbar-agi i d-yeffɣen belli aucun match ne sera télévisé, yezmer lḥal ad d-yini. Rnu-yas, wwin-d kra, nnan-ak, puisque les matchs ne seront pas télévisés, ilaq ad as-ǧǧen au moins tirebbuyaɛ. Tirebbuyaɛ, donc, i d-ittekkin i tilɣuɣa, les services de la communication-nsent, ad xedment, ad asent-serrḥen, ad xedment les lives. Akken teẓram, ḥebsen les lives, mbeɛd imi la Ligue de football professionnel akked l'opérateur akked tiliẓri surtout yettxelliṣen idrimen bac ad tesɛu l'exclusivité la diffusion des matchs akini, ḍelben bac ur d-ttilin ara les lives akini, c'est interdit bac ad d-ilin. Voilà. Lɛeslama-nwen, wid i d-ikecmen akk dinna, Rufa Swiden, Larbi Kezzu, Rufat Belqasem, bonsoir, azul fell-awen merra. Ur ẓriɣ ara dakini, où serait-il possible de faire un live en invitant? D acu akini, nekkini, win yebɣan ad d-yekk yid-neɣ ulac aɣbel fell-as, on peut inviter. Mazal sɛiɣ kra n les problèmes techniques yeǧǧan ur xeddmeɣ ara les lives d wiyiḍ. Sya d ussan akini, akken teẓram, nlansi une émission nekkini akked Maître Belqasmi, anda d-nettawi timsal n lqanun, les questions judiciaires. Yezmer lḥal ad d-tilint, bon, ssmana-yakini ad d-tili kan ass, akka d-tella ass n ssebt. Donc, ssebt i d-iteddun ad d-tili une autre émission, ma yebɣa Rebbi, ɣef 8 n yiḍ. Umbeɛd ar zdat, yezmer lḥal ad nxeddem deux émissions en direct ɣef temsal lqanun, donc les questions judiciaires, s taɛrabt, s trumit, s teqbaylit, win yebɣan ad d-ipozi les questions-ines, yezmer ad d-issiwel pendant l'émission en direct, akken yezmer ad d-issiwel uqbel l'émission, ad t-id-nenregistrer, ad d-nefk, ad d-nesɛeddi la voix-ines pendant l'émission. Donc, dima numéro n téléphone ur ibeddel ara, c'est le 07 72 13 88 88. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-agi. Les invités, bien sûr, ad d-nawi les invités ar zdat. Voilà, ad wen-d-fkeɣ kan l'image n sin wudmawen di la JSK, ifi tres, ifi yers kullec deg wayen i d-itteddun, waki bien sûr d Buzidi Asleɣmay akked Buɛaliya. Buɛaliya ifi iqwa lhedra, ixaṭer yetturar mliḥ, yernu il s'engage beaucoup, d acu ilaq ad yettḥadar iman-is. Teẓram amek tamurt-nneɣ ticki yiwen ad yuqem, ad ɣlint fell-as wallen, ad t-iḥrez Rebbi, d ayen ara d-nini, ad t-iḥrez Rebbi, ncallah. Axaṭer nekkni daymen ticki yuqem, yezmer ad d-iɣli d ḥedd les joueurs n diri, yezmer ad t-iwet ar uqejjir, yezmer ur teẓriḍ amek, bɛid ccer fell-as. Buzidi diɣenni, qwa lhedra fell-as, est-ce que ad yeqqim neɣ ad iruḥ, d acu, grosso modo, waqila ad yeqqim, d acu llan wid i iheddren, imahat yezmer ad iruḥ ad d-awin asleɣmay nniḍen, mais rien d'officiel. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ma yebɣa ad d-yessiwel wabɛaḍ, c'est le moment ou jamais. Mulac, bien sûr, ad neɣleq timacinin, voilà, ad nuɣal azekka, bien sûr, ɣer leqdicat i d-yettilin sya u sya. Ad wen-d-iniɣ kan diɣenni sur le plan technique, teẓram nekkni leqdic-nneɣ, il est sponsorisé indirectement par YouTube, les annonces YouTube, et cetera. Donc, tiswiɛin, ad wen-d-ffɣent des annonces, les annonces-nni, tzemrem ad tent-teffaṣem, tzemrem ad tent-teǧǧem, tzemrem ad tekkim fell-asent, ad tent-twalim. Donc, pendant l'émission, tiswiɛin, ad tsenzihem akka, hop, ad wen-d-teffeɣ une annonce, ad wen-id-teḥbes. La ɣaleb, c'est un système i yexdem YouTube, axaṭer ma d-ifk akkit la technologie ad d-iheggi kullec, ula d netta ad yebɣu ad yessiweḍ l'annonce-ines pendant i lweqt-agi i nqeddec. ur nezmir ara ad t-neḥbes, ma tḥebseḍ, c'est une sorte de partenariat yid-neɣ. Donc, mačči ḥaca nekkni, akk toutes les chaînes YouTube akkagi, toutes les chaînes intéressantes, ttilint-d akka les publicités, surtout di les lives. Tessenzihem un live, hop, ad d-teffeɣ une publicité. Tzemrem ad tettekkim fell-as, tzemrem ad tettwalim kan akkenni, ad terjum mbeɛd ad d-nuɣal nekkni. Akken tzemrem diɣenni ad txeẓrem d acu-tt l'annonce-nni, ad truḥem ar le site-nni n l'annonce-nni. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ sur le plan technique. Ass-akini, ayen, bien sûr, i ɣ-iɛeḍlen, d akken, amek i s-qqaren, nerza ɣer Yilluyen, ɣer Yilluyen, anda i d-neḥḍer, neḥḍer-d yiwet tejmilt i yuɣalen, yiwet tejmilt i yuɣalen yiwen wudem, un cadre de l'administration n tmurt-nneɣ, yewwḍen leɛfu Rebbi di yebrir n 2012, wakini d Saybi Racid, ad t-iṛḥem Rebbi. Newwi-d ttṣawer, neprofiti bac ad d-nawi ttṣawer deg umkan. Tamezwarut neḥḍer tajmilt akini, donc nwala-tt-id, Saybi Racid d waki d-tettwalim ar tama-nneɣ, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, d yiwen wergaz i nessen, lɛali, d yiwen, c'est un cadre vraiment ixeddmen leqdic lɛali, ixedmen, il a joué des rôles importants ladɣa i teswiɛt-nni n 2001, 2001, asmi i d-illa mouvement Leɛruc, ayen yeḍran akkit, llan wid yewwḍen leɛfu Rebbi, donc netta gar wid iqedcen pour calmer les esprits, diɣenni bac akken ur d-tili ara lexsara kter n wayen i d-yellan. Donc, il a joué un rôle, il a joué un rôle diɣenni, c'est un cadre de l'administration, hein, c'est pas un religieux, xas yella lweqt-nni, c'est, yeṭṭef le secteur des affaires religieuses. Ad t-iṛḥem Rebbi, yexdem leqdic lɛali, administratif, il développait le secteur sur le plan administratif, yerra-t, yemmudernizi-t, yefka-as ttawilat lɛali bac ad yesɛu l'importance-ines dans le cadre d'un pays moderne. Ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Akka wen-id-nniɣ, tella-d tejmilt ass-akini, imi d-ffɣent les promotions, tlata les promotions de formation de cadres religieux. Ad nuɣal ɣur-s, yiwen reportage, ad teslem d acu d-nnan fell-as wid i yeqdec. Vraiment, c'est émouvant. Ad t-iṛḥem Rebbi i tikkelt nniḍen, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Donc, voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Akka wen-nniɣ, mbeɛd ad wen-d-nuɣal s reportage diɣenni, nprofiti i tejmilt akini. Newwi-d akkit ttṣawer dihina deg Illuyen. Ad twalim tudrin, amek vraiment newwi-d des images exceptionnelles. Nuɣal wwet-d ar Kabylie News Télévision, ad twalim les images akini, tudrin, nruḥ diɣenni Sidi Ḥmed Udris, d yiwet temɛemmert diɣenni, ouverte, tiwwura fetḥent, ad tkecmeḍ, ad tzureḍ, nwala kra leɛbad kecmen, zuren, normal, vraiment, c'est paisible. Nufa-d kra n temɣarin, rzant ar dinna. Steqblen-aɣ-id diɣenni s wudem lɛali dinna, Sidi Ḥmed Udris, c'est à côté, juste akya ar taddart, amek i s-qqaren, At Ɛli Umḥend. At Ɛli Umḥend, tettwassen, bien sûr. Donc, profitiɣ, ffɣeɣ di Sidi Ɛebderreḥman. Sidi Ɛebderreḥman d yiwet temɛemmert, teqqel c'est un institut, bien sûr, de formation des cadres religieux. Sidi Ḥmed Udris teqqim akkenni, c'est une, amek i s-qqaren, d timɛemmert taqdimt, traditionnelle mais moderne, hein, la gestion-ines elle est traditionnelle, mais kullec moderne, lebni, yella lǧameɛ, llan imekwan ara tzurem, yella yiwen umkan ad d-tissinem d acu-t, di tɛacurt akka i d-itteddun gar-aneɣ, bien sûr, kra n wussan, ad d-ruḥen aṭas n yemdanen i d-yettruḥun i tɛacurt, ttẓurun. Donc, newwi-awen-id des images uqbel tɛacurt, ad twalim imekwan i ttẓurun dinna, di Sidi Ḥmed Udris. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit, wid i d-yeqqimen yid-neɣ akkagi. Voilà, l'émission n wass-akini, principalement, akka s-nexdem le titre, Buzidi Buɛaliya, fell-asen i yir ssunnat, deg-sen akk i ḍemɛen imdanen bac la JSK ad tessali iman-is, ur tɣelli ara, ncallah ur tɣelli ara. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ma yella wi bɣan ad d-issiwel, voilà, ad waliɣ kan d acu i d-wwin dakini. Abdelkrim, yenna-d: le voyage de Bachar ne peut influencer sur le rendement des joueurs sur le match de demain, même si le voyage est en avion. Voilà, Walid Azam, yenna-d: toutes mes condoléances à sa famille, un homme sage dans les moments difficiles. Effectivement, effectivement, netta akked kra n leɛbad, donc, yella-d wayakini. Walaɣ Abdelkrim, yenna-d: le thème du direct, ce n'est pas JSK. Si, la JSK, mais rien ne nous empêche bac ad d-nawi isallen nniḍen. D'ailleurs, ad nexẓer akka rapidement ma yella kra i d-yeɣlin nniḍen, ad nwali ma yeɣli-d kra isallen nniḍen importants sur le plan social, sur le plan économique. Bien sûr, ad d-nawi, c'est une émission variée i nxeddem nekni, c'est une émission variée, mačči ḥaca la JSK i f d-nhedder, nhedder-d ɣef wayen nniḍen, bien sûr, dɣa tura akka walaɣ-d yiwen, walaɣ-d yiwet, amek i s-qqaren, tteswira-yakini ad tt-syiɣ ad awen-tt-id-sɛeddiɣ ɣef les dos d'âne, les dos d'âne ar wanda, les dos d'âne, c'est vraiment tiswiɛin xeddmen les dos d'âne, ad iqil Rebbi, hein, voilà. Hata, muqlet kan adudan akini, tinem-d, tinem-d, hata. Aywa. Twalam, yiwen ududan vraiment extraordinaire. Tura ma tɛedda-d tkeṛṛust dihina, voilà, tezmer ad tečč tiyita tameqqrant. Uṭumem i d-ketben akkagi. Twalam amek i xeddmen les dos d'âne. Normalement, un dos d'âne yesɛa, amek i s-qqaren, yesɛa des règles, mačči kan ad txeddmem, mi nekni xeddmen-t uqem kan, deg kan, deg kan, voilà. D acu nniḍen i f ara d-nawi mbeɛd? Ass-akini yella-d un marathon n unnas n wid iqeddcen di l'administration n la wilaya n Tizi Uzzu. Malheureusement, ur d-ttaken ara les résultats, wid iḥeḍren, amer lebɣi ad aɣ-id-ttaken les résultats. Voilà, tura Facebook ad k-id-yefk tiswiɛin la photo, ur teẓriḍ n wacu-tt, i wacu i tt-id-fkan. Hadi hiya. Voilà. Ttwaliɣ dakini yenna-d yiwen yewwi-d ɣef nnar-ina n Buxalfa. Yewwi-d ɣef nnar n Buxalfa, yenna-yak ilaq ad tezlum, mi ara ifetḥen, ilaq ad zlun fell-as un mouton, bac akkenni, bac ad kksen tiṭ fell-as, u ad tkemmel la JSK ad trebbeḥ deg-s, unanak diɣenni, ilaq ad tḥadrem unnar akini. Nwala di kra n les stades melmi kan i ten-tebna tmurt n Lezzayer, akken ad texṣer terbaɛt n l'équipe, ad ruḥen ad ttruẓun les sièges-nni, am wid yekkaten deg iman-nsen, am win yettsusufen ar igenni, yettuɣal-d, ttuɣalen-d isusfan ar yimi-s. D ṣṣeḥ, ilaq ad ḥadren, ur ilaq ara ad suqamen, hata d acu la photo i d-xedmen. Voilà, ur ilaq ara, ilaq les supporters ad ḥadren, ad ḥadren. La page Iḥesnawen i tt-id-yewwin, ad tt-id-nwali d acu i d-uran. Voilà, d acu i d-uran fell-as di Facebook. Voilà, donc, ilaq, il faut préserver, ilaq lemḥadra d lɛali-tt, lemḥadra. D acu nniḍen, ma yella kra i d-yeffɣen d ajdid nniḍen, nenna-yas ad wen-t-id-nawi, ma yella kra nniḍen, voilà. Ulac. Wwin-d awal ɣef Smaɛil Azik, nnan-ak yuḍen cwiya, yuḍen deg iqejjiren-is. Est-ce que c'est vrai, est-ce que xaṭi? Ur d-yeffiɣ ara kra s wudem unṣib di la page officielle la JSK, donc on peut pas confirmer akken qqaren. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen? D lɛali ad twalim la page akini, neɣ la photo akini, tektubin iznuzuyen deg iberdan. Akka am dakini, la descente de l'université, tettili-d akkagi, llan wid iznuzuyen tiktubin tiqdimin, wid yebɣan ad iɣer, win yebɣan ad, surtout leɛbad akka am nekkini, n zik, nettabaɛ tiktubin n zik, San Antonio, James Hadley Chase, d wiyaḍ nniḍen, nḥemmel ad tent-nɣer. Donc, akka, c'est le livre dans la rue, voilà. Donc, akkagi, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.